Domh jien 370. Wuov pin sou nzaangc jieqv, Mikaa nyei miuc-fangx, 17 zaang da'yietv yiemc. Maaih dauh mienh yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx. Ninh nyei mbuox heuc Mikaa. Da'nyeic yiemc, ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Maaih mienh nimc maa nyei wuov deix hietc joih nyaanh. Maa zioux wuov dauh janx-zaqc yie yaac haiz mi'aqv. Mangc gaax wuov deix nyaanh yiem yie naaiv se yie zorqv. Ninh nyei maa ziouc gorngv, Yie nyei dorn aah! Tov Ziouv ceix fuqv bun maa nyei dorn oc. Da'faam yiemc, Mikaa ziouc zorqv wuov deix hietc joih nyaanh daaih bun ninh nyei maa. Ninh nyei maa gorngv, Naaiv deix nyaanh maa zorqv daaih fongc horc bun Ziouv weic bun aa dorn longc zoux norm ndingh daaih caux norm doz daaih nyei miuc-fangx. Maa ziouc aengx zorqv nyaanh jiu nzuonx bun aa dorn. Da'feix yiemc, Mikaa zorqv wuov deix nyaanh fungx nzuonx bun ninh nyei maa liuz, ninh nyei maa ziouc zorqv yietc joih 18 lungz nyaanh dorh mingh. Bun nyaanh zaangc tengx ndingh norm caux doz norm miuc-fangx. Naaiv deix miuc-fangx an jienv Mikaa nyei biauv gu'nyuoz. Naaiv dauh Mikaa maaih ninh ganh zaangc zienh nyei dorngx. Ninh zoux norm efotv caux deix miuc-fangx, yaac paaiv dauh ninh nyei dorn zoux ninh nyei sai mienh. Wuov jaax lungh ndiev maiv maaih hungh diex, gunv I^saa^laa^en Mienh. Gorqv-mienh ziouc sueih eix ziux gorqv-mienh nyei hnyouv zoux. Maaih dauh mienh lunx mienh, se Yu^ndaa Bungh-Buonc nyei Lewi Mienh, yiem Yu^ndaa Deic nyei Mbetc^le^hem Mungv. Ninh cuotv Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv, oix lorz ganh norm dorngx yiem yangh jauv mingh. Wuov zanc ninh mingh taux E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx, Mikaa nyei biauv wuov. 9 yiemc. Mitv^kaa naaic gaax ninh, Meih yiem haaix daaih? Ninh dau, Yie se Lewi Mienh, yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv daaih. Yie oix lorz norm dorngx yiem. 10 yiemc. Mitv^kaa ziouc gorngv mbuox ninh, Meih gunv caux yie yiem naaiv maah! Meih ziouc zoux hnangv yie nyei die caux yie nyei sai mienh. Yie laengz yietc hnyangx bun faam-lungz nyaanh caux yietc yiemc lui-houx caux jienv nyanc hopv. 11 yiemc. Naaiv dauh Lewi Mienh buangv hnyouv caux Mitv^kaa yiem. Ninh yaac hnangv benx Mitv^kaa ganh nyei dorn. 12 yiemc. Mitv^kaa ziouc orn naaiv dauh Lewi Mienh lunx mienh daaih benx ninh nyei sai mienh yiem jienv Mitv^kaa nyei biauv. 13 yiemc. Mitv^kaa gorngv, Ih zanc yie hiuv duqv Ziouv oix ceix fuqv bun yie duqv longx, weic zuqc yie maaih dauh Lewi Mienh tengx yie zoux sai mienh. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv tengx yie chia sẻ nyei muoz-doic oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.